Tervitus! Olen taas Raido Puust ja selles videos me räägime Revitist ja Reviti tarkvaras sümbolite ja annotatsioonide loomisest. Paljud disaini komponendid, mida me vajame projektist projekti, kujutatakse sümbolitena. Ja seetõttu me sõltume paljustki sellest, kui hea sümbolite andmebaas meil on, mida me saame projektist projekti kasutada ja see läbi muuta oma tööd efektiivsemaks. Sümboleid saab kasutada ka projekti legendidena ja neid omakorda me võime kasutada erinevate projekti tüüpide juures. Kui me räägime mis tahes firmast, siis kõik need on välja kujundanud enda standardid selleks, et joonised näeksid välja vastavalt nõuetele ja seetõttu mängivad just annotatsiooni stiilid ja sümbolid neis väga suurt rolli nende projektide, projektdokumentatsiooni ja jooniste väljanägemises. Annotatsiooni stiile ja sümbolid me saame luua Reviti formaadis. See aga tähendab seda, et me saame kergemini lihtsamini üle minna Revit platvormile, võttes kaasa siis eelnevalt mõnes teises tarkvaras loodud visuaalsed stiilid, esitused, sümbolid ja nii edasi. Aga selleks me peame tundma õppima Revit platvormi töövahendeid, mis võimaldavad meil neid sümboleid ja annotatsiooni objekte luua. Selles videoseerias me vaatamegi lähemalt, kuidas luua sümbolijooni ja täidetud regioone. Me vaatame ka, kuidas kasutada sümboleid perekondades. Me töötame ka piirangute ja parameetritega, mis määravad nähtavuse seadeid. Ja lisaks vaatame ka tähiseid. Tähised, mis on väikene edasiarendus tekstilisest objektist, mis kuvab ja muudab infot, kui sellega seotud objekti parameeter muutub. Ilmselt kui sa kasutad või plaanid kasutama hakata Revit tarkvara, siis oled sa ka kuulnud mõistet BIM või ehitusinfo modelleerimine. Ja keskne teema selle mõiste ümber on see, et me tihti peale räägime sellisel juhul 3D mudelitest. Aga võib-olla varasemalt oled sa harjunud töötama just 2D-s. Ja siis võibki olla jäänud eksi arvamus, et kui mõni tarkvara on orienteeritud ja võimaldab luua sul peaasjalikult midagi 3D-s, et selles tarkvaras puuduvadki 2D töövahendid. Tegelikus on aga see, et Revit platvormil on need töövahend täiesti olemas, mille abil me saame luua sümbooljooni, viirutusi ja ka erinevaid annotatsiooni objekte. Mistõttu oluline on õppida, kuidas neid töövahendeid kasutada. Ja peale seda me vähendame kindlasti seda aega, et me paralleelselt peaksime töötama ka mõne CAD-platvormiga. CAD-platvormiga seetõttu, et ta on rohkem tehnilise joonestamise tarkvara. Ehk siis me püüame teha neid samu ülesanded nüüd Revit-platvormil. Nii et veel kord, mida rohkem õpime tundma Reviti töövahendeid, seda vähem me peame kasutama erinevaid tarkvarasid, platvorme ja ühtlasi see läbi me tõstame ka automaatselt enda efektiivsust. Ning suudame ka hiljem hallata enda loodud sisu palju paremini, kui see on loodud ühe tarkvara keskselt. Me oleme varasemalt vaadanud Revitis perekondade loomise keskkonda, Family Editor, ja rääkinud seal leiduvatest töövahenditest, mis võimaldavad meil 2D jooni objekte luua. Ja tegelikuses need samad töövahendid on saadaval ka projekti mis tahes vaates. Need töövahendid aktiveeritakse siis, kui ma näiteks klikin töövahendil Model Line, aga täpselt sama hästi ka, kui ma lähen näiteks Annotate paanile ja klikin siin Title Line. Tehes kliki sellel töövahendil, siis Draw paan kuvab mulle nüüd töövahendid, mis võimaldavadki mul luua 2D objekte. Paneme tähele ka seda, et sõltuvalt nüüd millise töövahendi ma aktiveerisin, näen ma Modify järel ka vastava töövahendi nimetust. Aga paljuski need 2D töövahendid on samad ka teiste analoogsete töövahendite juures. Me näeme, et see jaguneb kaheks, on Draw ja on Line Style. Line Style peal me saame valida joonestiili ja siit hüpikmenüüst me saame valida ainult neid joonestiile, mis on defineeritud meie projektis. See, kuidas neid sai teha, see oleme rääkinud varasemates videoseeretes. Tahvlil Draw leiame aga joone lisamise töövahendid ja sõltuvalt sellest, millise me siin valime, saame luua siis erinevat tüüpi jooni. Lisaks sellele töövahendi valimisel Draw tahvlilt annab meile Options bar riba veel ka lisavõimalused. Ja käimegi nüüd kiirkorras üle need erinevad 2D töövahendid, mida need võimaldavad ja kuidas võimaldavad teha. Kõigepealt on mul valitud Line töövahend. Line töövahendi kasutamisel kõigepealt vaatame Options bar riba ja me näeme, et siin on vaikimise sees linnuke Chain. Chain tähendab seda, et kui ma alustan joone joonestamist, siis minu poolt valitud lõpppunkt on järgmise joone alguspunktiks. Nii et sisuliselt ma vähendan siin ühe klikiga enda tööd, iga uue joonega. Klikin Modify ja aktiveerin uuesti sama töövahendi. Teen seda sama nüüd ilma sätteta chain. Alustan joone joonestamist, teen sarnaselt horisontaalse joone ja ma näen, et kui ma tahan nüüd uut joont joonestama hakata, siis ma pean
klikkima uuesti alguspunktil ja seejärel lõpppunktil. Uuesti klikin title line. Ehkki mul on suhteliselt lihtne järgida siin horisontaalset ja vertikaalset telge, on mul lisavõimalusena vajutada alla shift klahv ja alati joonistada siis vertikaalis või horisontaalis. Hoian alla shift klahvi, teen hiirega vasaku kliki ja mul ei ole võimalik joonistada siis hetkel vahepealset joont, kas siis horisontaalne joon on nüüd või vertikaalne joon. Nii et shift klahv. Klikin uuesti title line. Mõistagi on mul võimalus joone pikkust sisestada ka klaviatuurilt, kui ma teen esimese klikijoonele, siis ma näen ajutisi mõõtkette ja need ajutised mõõtketid näitavad mulle selle joone hetke pikkust. Kui ma näitan ära joone suuna, siis on mul võimalik kohe klaviatuurilt sisestada number, mis siis esitab minu joone pikkuse. Näiteks trükkin 10,000, enter. Sellisel juhul on see joon mul 10,000 ühikut. Klikin modify. Mul on ka hiljem võimalik selle joone pikkust muuta, valides joone ja saan klikkida ümber selle väärtuse, mille ma eelnevalt trükkisin ja panen näiteks 5,000, enter. Kustutan ära hetkel tehtud joone, valin aknaga üle kõikide joonte ja seejärel vajutan delete. Lisaks joone pikkusele on mul võimalik muuta ka joone nurka, aga seda siis nüüd peale joone loomist. Klikin uuesti title line ja valin ka uuesti line käsu ja joonistan tüki joont. Mingi nurga all ma näen selle nurga mõõtu hetkel, teen kliki ja seejärel modify. Ma valin nüüd joone ja mul on võimalus hiljem muuta seda nurka siin. Panen näiteks 45 graadi ja saan muuta ka mõistagi hiljem vajaduse korral siis joone pikkust. Lisaks joone pikkuse sisestamisele on mul võimalik redigeerida ka jooni läbi objekti punktide, need mis on siin alguses ja lõpus. Klikkides sellest ja seejärel tirides, ma saan muuta väga lihtsalt joone pikkust. Modify, et käsk lõpetada. Klikin uuesti title line peal. Hetkel me vaatasime, kuidas joonistada lihtsalt joon ja kuidas jätkata joon. Nüüd järgmine töövahend on nelinurk või ristkülik, rectangle. Klikin töövahendi peal ja seejärel joonistan tüki ristkülikut. Ristkülik, mis luuakse, on ühendatud joonte kogum. Kui pangem tähele seda, et peale ristkülikku välja joonestamist, klikkides ühel joonel valitakse ainult see konkreetne joon. Ja need jooned järgivad siis meie ristkülikud. Täpselt sama kehtib ka teiste objektide puhul, mis on valitavad title line nupu alt näiteks ja kannavad nimetus siis inscribed polygon ja circumscribed polygon. Esimene neist joonistatakse siis ringjoone siseperimeetrile ja teine circumscribed polygon joonistatakse ringjoone välisperimeetrile. Klikkides ühel neist saan ma määrata, mitu külge sellel saab olema. Vaikimesi on siin 6. Ja seejärel saan juba selle välja joonistada üks klik ja teise klikiga näitan ära siis ringjoone raadiuse, mille sisse peab see ära mahtuma. Ka siin ma panen tähele seda, et peale objekti väljajoonistamist on need objektid üksikud jooned. Ja täpselt sama kehtib ka neljanda töövahendi juures, mis siis on välisperimeetrile joonestamine. Klik sellel töövahendil, taas saan ma valida külgede arvu, slide, sides ja võin joonistada selle siis välja. Kui ma soovin aga hiljem nüüd kogu objekti valida, siis ma võin kiirega tõmmata üle objekti moodustavate joonte ja seejärel seda objekti kas nihutada või redigeerida mõnest objekti punktist. Sellisel juhul objekti jooned ei katke. Küll aga, kui ma valin ühe joone siit ja redigeerin seda ühte joont, siis objekt katkeb. Ma pean selle objekti uuesti ühendama. Võtan hetkel undo. Mul on veel ka teine võimalus, kuidas ma saan lihtsasti objekti valida. Ma liigun hiirega ühele objekti joonele ja seejärel vajutan tab klahvi. Valitakse selle joonega ühendatud teised jooned ja nüüd teen kliki. Ja on sellega valitud siis minu eelnevalt tehtud ristkülik, mis nüüd küll on rohkem rombi moodi. Lisaks joone objektidele on mul võimalik luua siis ka mitmesuguseid kaare objekte. Klikin uuesti title line peal ja need kaare objektid on siis siin teises reas. Hetkel me räägime neljast esimesest ja need neli esimest kõik võimaldavad luua siis kaare objekti, kuid rõhutada tuleb seda, et kaks esimest töövahendit neist, start end radius ja center ends arc, et need kaks töövahendit ei eelda, et meil oleks eelnevalt mingi joongraafik olemas. See vastu kaks järgmist, ehk siis kolmas ja neljas, eeldavad seda, et meil on olemas mingi joongraafika, millest me jätkame nüüd nende töövahenditega kaare objekti lisamist. Aga kõigest järjekorras. Kõigepealt start end radius arc. Nii nagu töövahendi nimetus ütleb, me kõigepealt näitame ära kaare alguspunkti, seejärel kaare lõpppunkti ja kolmandana näitame ära raadiuse. Nii et klik töövahendil ja ma näen ka siin all info riba peal, mida ma esmalt pean tegema. Kõigepealt pean näitama ära kaare alguspunkti. Näitan joonise keskel kaare alguspunkti. Seejärel jällegi info riba ütleb, et nüüd ma pean märkima ära kaare lõpppunkti. Kaare lõpppunkt on näiteks mul selles punktis otse üleval. Klik. Ja nüüd saan ära näidata raadiuse, mis peab siis ära mahtuma minu poolt valitud kahe punkti vahele. Ja sõltuvalt sellest, mis poole ma kiirega tirin, tekib siis kaare objekt kas vasakule või paremal. Teen kliki, et kaare objekt luua ja hiljem
on mul võimalik nüüd neid ajutisi mõõtkette kasutada selleks, et redigeerida enda tulemust. No näiteks kirjutan siia hoopis ümmargusema väärtuse 6000 või mul on ära hoopis kaare graadid, näiteks 250, millega ma muudan ka automaatselt kaare pikkust. Klikin Modify, see on siis esimene kaare objekt, alg, lõpppunkt ja raadius. Klikin uuesti Detail Line peal ja järgmine kaare tüüp on Center Ends. Klik sellel töövahendil ja ma näen jällegi all riba peal, et kõigepealt küsitakse minu käest kaare objekti keskpunkti. Näitan ära kaare objekti keskpunkti ja seejärel saan ära näidata juba kaare raadiuse. Kaare raadiuse võin ka sisse trükkida jooksvalt, näiteks panen 5000 enter. Ja kolmanda punktina pean ära näitama siis kaare lõpppunkti. Pangem siin tähele, et ma saan selle töövahendiga luua siis kuni 180 graadi ulatuses seda kaart. Teen kliki, mis seal see kaare objekt on loodud. Ja jällegi mul võimalik hiljem neid väärtuseid siin jooksvalt muuta. Klikin Modify. Klikin uuesti Detail Line peal ja teen nüüd esmalt ühe jooneobjekti, kasutades töövahendit Line, näiteks nii, ja seejärel klikin Modify. Võtan uuesti Detail Line ja nagu eelnevalt mainida sai, siis kaks järgmist kaareobjekti eeldavad seda, et mul on olemas juba mingi joon, millest ma tahan jätkata. See joon ei pea olema muidugi siin sirgjoon, nagu meie siin hetkel tegime, võin jätkata ka olemasolevast kõverast joonest, aga need töövahendid siis võimaldavad mul luua kaareobjekti selliselt, et eelmine joon oleks siis loodavale objektile puutu. Enne kõike on seda töövahendit hea kasutada siis, kui ma just tahangi minna sirgjoonelt üle kaarele, et toimub selline sujuv ülemine. Klikin töövahendil ja näitan ära nüüd alguspunkti klik. Ja seejärel saan siit mõnusalt välja joonistada kaareobjekti ja järgita siis tõesti eelnevalt tehtud joont, mis kuulus siis alguspunkti valimisel mõnele teisele joonele. Teen kliki ja sellega kaare luuakse ja saan muuta ka jällegi parameetreid kohe trükkidesse väärtus sisse näiteks klaviatuuril 10000 enter. Nüüd järgmise töövahendi kasutamiseks, mis on jällegi kaareobjekt ja kannab nimetust Fillet Arc, seda töövahendit saan ma kasutada siis, kui ma tahan täisnurgal olevaid kokkupuutuvaid jooni ümaramaks muuta. See on ka ainus võimalus, kuidas ma saan kahte liituvat joont ümardada, kui tavalises käetarkvaras me kasutamegi fillet töövahendit või käsku, siis Revitis käib see just läbi selle töövahendi. Ma joonistan ühe täisnurga kõigepealt, lükkan sisse siin chain sätte ja teen näiteks ühe täisnurga. Seejärel klikin nüüd töövahendil fillet arc, olles valinud töövahendi, jällegi all riba peal näen ma, mida ma pean esmalt tegema. Klikin esimesel joonel, klik ja seejärel teisel joonel, klik. Ja nüüd saan redigeerida siis selle kaare raadiust kiirega, teen kliki. Nüüd peale kaare loomist on mul võimalik klikkida selle raadiusel ja parandada seda väärtust, näiteks 5000 enter. Ja selle raadiuse ma oleks võinud eelnevalt ära määratleda ka options bar riba peal, klikkides sisse radius sätte. Nüüd järgmine töövahend on spline töövahend. Spline töövahendit kasutan ma selleks, et luua sellist sujuvamat vabakäe joon, millel on erinevad kõverusraadiused ja mis on siis omavahel ka ühendatud. Et ma ei pea kasutama siis näiteks arc töövahendit ja pingsalt sellist sujuvust järgima. Klikin spline töövahendil ja saan seejärel näidata ära alguspunkti, seejärel teise punkti, nüüd saan siit näidata esimese kõverusraadiuse, seejärel võib-olla järgmise punkti ja ka siia otsa kõverusraadiuse ja lõpetan käsu klikides näiteks Modify peal. Valin uuesti selle spline objekti ja saan redigeerida selle objekti väljanägemist kuju olemasolevate objekti punktide kaudu siis. Klikin uuesti detail line peal ja järgmine töövahend on ellips. Klik ellipsi peal ja ellipsi juures pean ma järgima siis järgmist väljajoonestamise loogikat. Kõigepealt klikin ma ellipsi keskpunkti. Klik. Seejärel saan ma klikkida pikema telje pikkuse. Klik. Ja peale seda siis lühema. Muidugi ma võin teha ka vastupidises järjekorras, aga pean siis arvestama selle ellipsi väljajoonestamise hetkel. Klikin Modify ja kui ma valin nüüd ellipsi, saan ma muuta nüüd neid vastavaid telgede pikkuseid ka hiljem. Näiteks panen 5000. Enter ja on mul siis ellips nüüd vastupidi. Pikem telg muutub lühemaks. Klikin uuesti detail line peal. Ja järgmine töövahend on partial ellips. Nii nagu nimetus ütleb, saan ma luua siin pool ellipsit. Ja see on erinev kaare töövahenditest selles võtmes, et ma joonistan korraga välja parabooli. Klikides töövahendil näitan ära kõigepealt ellipsi esimese punkti ja seejärel tirin välja nüüd ellipsi telje lõpppunkti klik. Ja seejärel saan siis defineerida parabooli kõrguse. Jälle klik. Klikin Modify. Klikin uuesti detail line peal. Me leiame veel ühe töövahendi draw tahvlil, milleks on siis pick lines. Pick lines töövahendit kasutan ma olemasolevate joonte dubleerimiseks. Kui ma klikin sellel töövahendil, siis ma saan olemasolevat joongraafikat kopeerida, aga üldjuhul
Me kasutame seda töövahendit selleks, et kopeerida seda tekivat joont siis teatud kaugusele, ehk siis offset väärtusega. Näiteks panen offset väärtuseks 100 ja seejärel saan liikuda nüüd hiirega olemasoleva objekti peale ja teha sellest koopia. No hetkel on siin mul see raadius oluliselt suurem, mis tõttu mul ei paista just kui see koopia välja. Panen näiteks 5000, liigun uuesti hiirega ja näen nüüd eelvaatena, kuhu poole ma tahan seda koopiat luua. Punktiirjoon siis näitab mulle seda, et hiirega natuke sisse poole või hiirega natuke väljapoole liikudes vahetangi ära, kuhu poole koopiat teha. Teen kliki ja sellega on mul väga lihtsalt see koopia loodud. Nii et seda töövahendit on eriti hea kasutada selleks, et sümbolite ja detailide välja joonestamise juures dubleerida mõnda olemasolevat joont. Nüüd kui ma klikin uuesti töövahendil, siis see töövahend ei võimalda otseselt mul valida mitut joont. Ma näen, et siin, kus mul on kaks joont omavahel ühendatud, ma ei saa valida neid hiirega 1 ja 2. Küll aga saan ma liikuda ühe joone peale ja jällegi kasutada tab klahvi ja nüüd Revit leiab, et selle joonega on ühendatud veel teinegi joon. Ja nüüd klikkides sellest joonest, kas siis veidi allpool või üleval pool, saan ma määrata jällegi, kuhu poole see dubleeriv joon luuakse. Nii et tab klahv võimaldab siis ühendatud jooni valida. Lähen töövahendist välja, klikin Modify. Ühe nüansi võiks veel ära rääkida, mis puudutab jooni ja joone töövahendeid. Nimelt, kui ma soovin näiteks luua sarnast joont, mis mul on juba eelnevalt tehtud, näiteks see kaar siin, klikin kaare peal ja seejärel teen parema klõpsu ja võtan siit käsu Create Simile, siis tuleb tähele panna seda, et see töövahend ei vali minu eest automaatselt ära töövahendit või õigem oleks öelda siis alam töövahendit, millega see minu poolt valitud objekt on loodud. Ta käivitab küll ja vastava põhitöövahendi, kui ma pean siit ise ikkagi valima, et ma soovin nüüd kaart teha või hoopis ristkülikut või tavalist sirget joont. Nii et see veidi eristab nüüd komponentide ja joonte töövahendeid. Komponentide juures me tõepoolest saame selle täpse koopia. Väljun käsust Escape klapiga. Lisaks eelnevalt käsitletud jooneobjektidele on veel ka täidetud regiooni töövahendid. Ja see läbi me saame luua sümboleid või ka esitada mudeli komponente. Neid loodud regioone saame me kasutada ka selleks, et esitada erinevaid objekti tüüpe ja seda läbi siis nähtavuse parameetri. Nüüd regioonide juures tuleb tähele panna, et neid on kahte erinevat liiki. Ühed, mida me kasutame mudeli elementide juures ja teised, mida me kasutame detailsuste näitamiseks. Erinevus on väga lihtne. Nimelt detailsuse näitamise juures me tahame, et meie regiooni muster jääks alati ühesuguseks, seda sõltumata siis skaalast, samas kui mudeli juures selle regiooni mustri skaala muutub vastavalt vaate skaalale. Täidetud regiooni loomiseks me leiame töövahendi annotate paani pealt, title, tahvel ja region. Ja hetkel huvitab meid siis töövahend filled region. Enne kui ma aga sellel klikin, loon ma esmalt jooned selleks, et saaksin näidata, kuhu sisse ma soovin mingit täidetud regiooni luua. Selleks ma klikin ikka title line töövahendil, teen näiteks ristküliku, seejärel klikin line joone töövahendil, teen see sisse diagonaali. Lõpetan käsu ja nüüd klikin omakorda region ja filled region. Klikides filled region töövahendil, siis ma näen, et ka nüüd kuvatakse mulle tahvel draw nende samade töövahenditega, millest me eelnevalt ka rääkisime. Oluline on aga rõhutada seda, et need on mõeldud nüüd selle regiooni objekti perimeetri välja joonestamiseks, mis tõttu ma poleks saanud alustada antud näite juures tühjalt lehelt, ehk siis kuna mina tegin ristküliku ja selle sisse ka diagonaali, siis sellega ma just kui olen loonud kaks erinevat objekti ja need jooned omavahel lõikuvad. Sellepärast ma tegingi selle eelnevalt ära. Aga seda draw tahvlil olevaid töövahendeid saab edukalt kasutada siis, kui ma näiteks joonistaksin ainult selle ühe poole välja, ühe kolmnurga. Antud hetkel tahan ma ka olemasolevat graafikat valida selleks, et sinna sisse siis seda täidetud regiooni panna. Seetõttu kasutan ma siin nüüd töövahendit Pick Lines. Kui ma hakkan looma regiooni, siis tuleb tähele panna ka seda, et ma sisuliselt dubleerin perimeetri. Ja mõnel juhul on oluline, et seda perimeetrit ma võib-olla ei soovigi näha, mis tõttu joone stiiliks ma valin võib-olla hoopis Hidden Lines. Klikin Hidden Lines peal. Nüüd hakkan ükshaaval valima jooni, mis siis moodustavad minu täidetud mustri perimeetri või regiooni. Klikin seejärel Finish Edit Mode ja seejärel lisatakse vaikimisi muster siia sisse, seda mustrit saan ma ka redigeerida jällegi Properties aknas. See, kuidas aga mustrid projekti saab, sellest me oleme juba rääkinud eelnevates videoseeriates. Hetkel on siis projektis mul võimalik valida järgnevaid mustreid ja see läbi mõjutada siis enda regiooni lähtuvalt tüübist. Hiljem, kui regioon on loodud, on võimalik mul muuta selle perimeetrit, klikides nupul Edit Boundary. Hetkel aga ma lähen käsust välja Cancel ja näen siis enda lõpetatud regiooni objekti.
Kui me räägime CAD süsteemidest, siis on oluline, et meil eksisteerib mingisugune olemasolev sümbolite kogu, mida me saame kasutada projektist projekti. Ja seda siis näiteks detailjooniste loomisel, diagrammide loomisel, aga ka perekondade loomisel. Me saame luua ka vastava kogumi Revit-tarkvaras, ehk siis Reviti sümbolite kogumi, mis üks üheselt kopeerib meie CAD objektide kogumit. Ja seetõttu me vähendame olulisel määral sõltuvust CAD-tarkvarast ja CAD-andmestikust, kui me uusi projekte alustame või olemasolevaid redigeerime. Neid sümbolid on võimalik sisestada komponentide perekondade näol. Need sümbolid võivad eksisteerida komponentide perekondade sees, aga täiendada ka 3D-mudeli infot. Kui me räägime sümbolite loomisest, siis me saame seda teha ikka perekondade loomise näol. Liikudes R-tähe alla, võttes siit New ja Family, kuvatakse meile jällegi Revitiga installeeritud vaikimisi perekonna mallide kogum. Nüüd kui vaikimisi on need annotatsioonid ja sümbolid meil kui tähised, siis enda sümbolite loomiseks on soovitav kasutada Annotation kataloogi alt Generic Annotation nimelist perekonna malli. Täpselt sama efekti omab see ja ka kiirem, kui ma klikin R-tähe peal, võtan New ja kohe Annotation Symbol klik. Lisatakse mind nüüd automaatselt Annotation kataloogi ja valin siit nüüd endale meelepärase. Antud juhul siis Generic Annotation Open. Nagu me näeme, see mall sisaldab endas horisontaalset ja vertikaalset referents tasapinda, mis omavahel lõikuvad ja seega määravad ära ka meil perekonna sisestuspunkti. See kirjel, mida me siin näeme, lihtsalt rõhutab meeldetuletusena, et loodavale perekonnale me peaksime kindlasti määratlema ka kategooria. Kui me loome sümboli näiteks komponendi perekonnale, siis meil kategooriat muuta pole vaja. Selle teksti võib kohe kustutada, et me lihtsalt seda hiljem ära ei unustaks. Annotatsioonide perekonnad luuakse üldjuhul skaalas 1:1. Seega me peaksime selle sümboli joonistama nii, nagu me tahame näha seda printitud kujul. Juhul kui seda ka kasutatakse projektis või sisestatakse näiteks komponendi perekonda, siis see vastab meie poolt loodud annotatsioon hakkab muutma enda skaalat vastavalt vaate skaalale projektis või perekonnas. Nüüd kui sul on aga juba olemas CAD sümbolid, siis sa saad hõlpsamini luua Reviti sümboleid nende importimise teel. Ja seejärel lihtsalt joonte dubleerimise teel lood sa Reviti jooneobjektid. CAD faile erinevalt projektist ei saa linkida perekondadesse. Seega, kui ma liigun Insert paanile, siis ma näen siin aktiivse käsuna vaid Import CAD, mitte aga Link CAD, mis on hallis toonis. Importimisel seal olevad kihid importitakse alamkategooriatesse. Ja juhul, kui sa nüüd selle importitud CAD faili õhku lased, siis ka joone tüübid, mis sellega sinu projekti üle kanduvad, omavad eesliidet import kriips. Need loodud alamkategooriad on ebavajalikud ja nad lisavad lihtsalt sinu projektfaili mahtu. Ja sa võid isegi selle importitud CAD faili kustutada, aga need joone mustrid, viirutused ja alamkategooriad jäävad ikkagi sinu faili. Seetõttu tuleks järgida tööprotsesse, mis võimaldavad sul konverteerida olemasolevat CAD sümbolit Reviti tarkvarale sobivalt, ilma et luuakse või tuuakse kaasa ebaolulist infot. See tööprotsess oleks lühidalt kirjeldatult järgmine, et kõigepealt ma importin selle CAD info enda perekonna malli, seejärel kasutades Reviti töövahendeid, ma järgin importitud infot, nii et sisuliselt joonistan Reviti töövahenditega selle üle. Nüüd, kus ma olen sümboli loonud, ma kustutan importitud info ja kopeerin nüüd Revit töövahenditega loodud jooned arvutimällu. Seejärel loon ma uue perekonna, järgides seda sama, klikides R-tähe peal, New ja Annotation Symbol, ja seejärel kleebin nüüd mälus olevad jooned uude puhtasse perekonna faili. Sellisel juhul ei eksisteeri enam minu perekonnas importitud alamkategooriaid ega ka joone mustreid. Kui rääkida nüüd aga Reviti alamkategooriates, siis üldiste annotatsioonide tarvis eksisteerib meil üks annotatsiooni kategooria. Seega, kui soovida nüüd kontrollida sümboli joonte väljanägemist, siis võib tekkida meil vajadus, et me peame looma mitu erinevat alamkategooriat, sest vastasel juhul lihtsalt kõik sümbolid meie perekondades kuvatakse ühtemoodi üle terve projekti. Aga luues nüüd alamkategooriad lähtuvalt näiteks sümboli spetsiifikale, saame me kontrollida nende esitust üldise või siis põhikategooria
nähtavuse seadetest. Alamkategooriate loomiseks liigun ma Manage paanile, seejärel klikin nupul Object Styles, seejärel avanevas dialoogis klikin Modify Subcategories New nupul, annan nimetuse, näiteks plaanilised sümbolid, kontrollin, et alamkategooria luuakse siis õige põhikategooria alla, Generic Annotations, okei. Seejärel on mul võimalus anda sellele alamkategooriale joone paksus, joone värv ja joone tüüp, Line Pattern. Need parameetrid, mis ma siin märgin, need kantakse üle ka siis projekti, kuhu ma loodava perekonna sisestan. Klikin Apply ja okei. Aga kui ma nüüd lähen näiteks Create paanile, võtan siit Line töövahendi, siis ma näen paani Subcategory ja siit alt saan valida nüüd endale meelepärase alamkategooria, millele see vastav loodav joon kuulub. Teen näiteks ristküliku. Võin selle kategooria kohe enne tegema asumist valida või siis ka hiljem ära muuta. Ja seda siis properties aknas Real Subcategory. Kui me oleme sümboli graafika paika pannud, siis salvestamise juures tasub need lisada oma enda kataloogidesse, mitte siis Revitiga kaas tulevatesse kataloogidesse. Selläbi me omame lihtsamat võimalust uuendada enda poolt loodud sümboleid, näiteks kui tarkvara versioon muutub. Samas aga tasub järgida seda, et erinevat liiki sümbolid lisatakse siis erinevatesse alamkategooriatesse vastavalt nende iseloomule. Olles salvestanud sümboli, saame me kasutada seda perekonna importimise läbi oma loodavasse projekti, täpselt nagu igat teistki perekonda. Salvestan selle näiteks hetkel desktopi peale, save. Mul on võimalus enda poolt loodud sümboli või sümboli perekonda laadida ka mõnda olemasolevasse komponendi perekonda ja sellisel juhul on minu eesmärgiks, et ma tahan seda sümbolit kasutada näiteks plaanilises või vertikaali vaates, asendamaks siis komponendi enda poolt defineeritud esitust. Selleks ma pean esmalt avama vastava komponendi perekonna, klikides Open, Metric Library, klikin näiteks Mechanical, seejärel Map, ESite Components, E-Conditioners, võtan siit esimese ettejuhtuva, seejärel klikin Open. Nüüd seejärel ma liigun Insert paanile ja saan klikkida siin Load Family, klik Load Family peal ja valin nüüd enda poolt loodud sümboli, perekonna, sümbol 1, Open. Nüüd seejärel liigun ma Annotate paanile ja mind huvitab hetkel töövahend Symbol. See on hall sellepärast, et ma ei saa sümboli perekonda lisada 3D vaates. Ma pean selleks minema plaanilisele vaatele, näiteks pealt vaatesse. Seejärel saan klikkida Symbol nupu peal. Näen Properties aknas hetkel kätte saadavaid lisaperekondasid. Sümbol 1 on siin täiesti olemas. Ja lisan seejärel selle keskpunktina täpselt samasse punkti, kus ka siis komponent ise. Teen kliki. Olles lisanud sümboli, saan salvestada seejärel selle komponendi perekonna ja kasutada seda siis enda projektis. Sulgen selle perekonna, hetkel ei salvesta. Ja tagasi uuesti sümboli perekonna juurde. Lisaks joon graafikale saame me siin sümbolis kasutada ka tekstilist infot. Ja selle teksti all me mõtleme siis staatilist teksti, tekst, mis ei muutu. No näiteks kui meie termostaadi anduri nimetus algab alati tähega, siis me võime selle sisestada kui staatilise tekstina. Ja ainus võimalus seda teksti redigeerida muuta on läbi perekonna avamise. Nüüd teiselt poolt, kui me tahame aga seda väärtust muuta ilma, et me peaksime perekonda uuesti avama, kasutame me teksti asemel töövahendit label. See label on väga sarnane AutoCAD-i mõistega attribute või täpsemalt siis AutoCAD-i blokis olev attribute. Teksti lisamiseks klikime me lihtsalt töövahendil tekst, saan ära näidata teksti asukoha ja trükkida siia sisse väärtus. Näiteks tõhkriips, antud juhul siis staatilise tekstina. Teksti lisamisel on meil võimalus redigeerida teksti stiili, tegemise käigus või ka hiljem. Ja seda siis properties aknas. Teksti stiilide juures tuleb taas rõhutada seda, et juhul kui ma loon nüüd perekonna sees sellise teksti stiili, mida minu projekt ei sisalda, siis teksti stiil ei kandu üle perekonna siestamise hetkel. Juhul kui ma peaksin aga soovima seda, et minu teksti stiil ei ole see, mis on vaikimises seadistatud Revitiga kaasa tulevates perekonna mallides, kui ma klikin siin Edit Type peal, siis ma näen, et teksti fondiks on Arial. Kui ma peaksin seda soovima muuta, siis mõistlik oleks redigeerida olemasolevaid Reviti perekondade malle. Neid samu malle, mida me näeme ikka, kui me võtame näiteks New, Family ja seejärel kuvatakse meile siin mallid, mida me kasutame lähtepunktina uue komponendi loomisel. Me näeme ka seda, et need laiendid on siin RFT, mis siis viitab just nimelt perekonna mallile. Kui ma soovin nendes mallides redigeerida näiteks teksti fonte, siis mõistlik on kopeerida see sisu, mida ma siin näen, omaette kataloogi, nimetada siin olevad failid ümber, näiteks liites etteotsa firma nime ja seejärel nimetada ümber ka faili laiend, mitte RFT, aga RFA. RFA on siis Reviti perekonna faili laiend ja seejärel me peaksime ükshaaval läbi käima need
need perekonna failid, redigeerima nende mallide nii-öelda sisu, lisama ja tegema vastavad muudatused ka tekstistiilides. Ja seejärel peale muudatuste tegemist me nimetame need failid uuesti ümber RFT laiendiga. Seda meetodit võib kasutada mitte ainult tekstistiilide redigeerimiseks, aga ka näiteks spetsiifiliste parameetrite sisestamiseks koheselt perekondade mallidesse. Seega me teeme ühe korra üsna mahuka töö ära, aga edaspidi me võidame selle aja mitmekordselt tagasi. Hetkel lähen siit kantseliga välja. Kui sa lisad tekstiobjekti oma perekonda, siis on oluline tähelepanu pöörata ka sellele, kuidas see tekst on perekonna sees orienteeritud. Nimelt tekstiobjektid omavad parameetrit Keep Text Readable. Kui ma valin tekstiobjekti, siis Properties aken näitab mulle parameetrit nimega Keep Readable, mis on vaikimisi aktiveeritud. See parameeter ütleb, et tekst on alati loetav kas vasakult paremale või alt üles. Kui ma tühistan teksti valiku, siis ma näen, et ka minu annotatsiooni perekonnal endal on parameeter nimetusega Keep Text Readable ja seda parameetrit rakendatakse nüüd mis tahes teksti objektile selle perekonna sees. Selle parameetri leiad sa ka, kui klikid Create paanil nupul Family Category and Parameters. Avanevas dialoogis me näeme ka parameetrit Keep Text Readable. Meil pole aga mitte mingisugust vajadust aktiveerida mõlemat parameetrit, kui me soovime, et tekst oleks siis vasakult paremale või alt üles loetav. Seega võime valida emba kumba. Perekonnas olevad elemendi omavad unikaalseid nähtavuse kontrollseadeid ja nende kehtestamiseks võib kasutada erinevaid parameetreid, mis mõjutavad joonte, regioonide ja ka teksti nähtavust. See funksionaalsus võimaldab enne kõike luua sul ühe perekonna sees mitu erinevat annotatsiooni perekonda, teisisõnu luua mitu erinevat tüüpi. Seeläbi saad sa vähendada oluliselt perekondade failide arvu ja omada ühte kindla tüübilist annotatsiooni perekonda ühe perekonna faili sees. Seega, kui ma klikin näiteks ühel joone objektil, siis ma näen, et Properties aken kuvab mulle Graphics sektsioonis parameetrit Visible. See parameeter ütlebki, et see joon on nähtaval antud annotatsiooni perekonnas. Muidugi mõista ei joonistama joont selleks, et see siis ära peita. Küll aga saan ma seeläbi luua graafikat, et ühe tüübi juures näidatakse osasid jooni ja teise tüübi juures teisi jooni või omakorda kehtib see näiteks tekstile või hoopis regioonidele. Ja just regioone silmas pidades me teemegi ühe lihtsa näite. Ma tiirin selle teksti veidi alla poole, et ta jääks meid siin segama. Seejärel loon siia sisse veel ühe diagonaaljoone ja nüüd omakorda värvin ära mõlemad kolmnurgad. Kasutan selleks siis Filled Region käsku. Klik töövahendil, seejärel riba peal Pick Lines, valin ülemise osa, jooned, seejärel klikin Finish Edit Mode ja nüüd teen veel ühe Filled Region. Klikin uuesti töövahendil, riba peal uuesti Pick Lines ja valin jälle jooned, aga nüüd siis juba alumised kolm joont. Klikin uuesti Finish Edit Mode. Mul on hetkel siin nüüd kaks erinevat piirutusala ja oletame, et ühe annotatsiooni perekonnaga ma soovin näidata lihtsa parameetri muudatusega kord ühte varianti, ehk siis on värvitud ülemine pool ja kord teist varianti, et on värvitud alumine pool. Selleks ma valin näiteks ülemise regiooni, seejärel Properties aknas ma näen Visible rida, klikin rea lõpus oleval nupul, klik ja lisan siia nüüd parameetri, add parameter. Klik selle peal, annan sellele nimetuseks näiteks ülemine kolmnurk. Kasutan parameetri tüübina type ja seejärel OK ja seejärel veel kord OK. Ma näen seda, et minu rida visible muutub nüüd halliks, ehk siis selle regiooni nähtavust hakkab juhtima nüüd parameeter. Ma teen sama nüüd alumise regiooniga. Valin regiooni, Properties aknas on visible rida, klikin rea lõpus, ütlen add parameter ja panen sellele nimetuseks näiteks alumine kolmnurk ja seejärel OK ja veel kord dialoogis OK. Nüüd järgmine samm on siduda need erinevate perekonna tüüpidega. Selleks ma klikin riba peal Family Types nupul, avanevas dialoogis klikin Family Types sektsioonis New ja panen nimetuseks näiteks ülemine viirutus. Okei, ma näen, et üles aknasse tekib nüüd name reale ülemine viirutus ja nüüd jätan alles ainult parameetri ülemine kolmnurk, et see on nähtav ja alumine kolmnurk lülitan välja. Loon ühe perekonna tüübi veel, Family Types, klikin New nupul, annan nimetuseks alumine viirutus. Okei, ja siin siis vastupidi just.
ülemine kolmnurk välja ja alumine kolmnurk sisse. Sellega olen loonud kaks perekonna tüüpi, aga neid võib olla siis rohkem, kui näiteks on erinevaid parameetrite gruppe. Klikin Apply ja seejärel OK. Mul on võimalik klikkida ka View paanile ja lülitada sisse Thin Lines. Sellisel juhul ma ei näe jämedamaid jooni. Ma salvestan nüüd selle perekonna, Save as Family. Ja panen sellele näiteks nimetuseks perekond 1, RFA, Save. Ja testin nüüd seda perekonda. Selleks ma loon uue projekti, New Project, või siis avan olemasoleva. Teen selle Mechanical Template baasil. Okei. Kui projekt on olemas, siis ma lähen Insert paanile, laen äsja tehtud perekonna enda uute projekti, Load Family. See on mul salvestatud alamkataloogi, perekond 1, Open. Seejärel lähen Annotate paanile ja kasutan sümbol töövahendit. Klik selle peal. Ma näen, et automaatselt valitakse minu poolt viimati sisse toodud perekonna fail, klik joonise alas, klikin modify, et töövahend lõpetada ja ma näen, et vaikimisi luuakse mulle siis sümbol, millel on ülemine viirutus. Ja ma jätsin lihtsalt perekonna defineerimisel siis selle vaikimisi perekonnaks. Aga mul on võimalus klikkida sellel nupul ülemine viirutus ja valida näiteks siit nimekirjast nüüd alumine viirutus. Mis järel viirutus muutub? Selliselt on mul võimalik ühe perekonna sees defineerida mitu erinevat graafilist esitust. Mul on võimalik klikkida ka nupul Edit Type ja seejärel käsitsi üle kirjutada need parameetrid. Valin näiteks mõlemad kolmnurgad, Apply ja OK. Ja mõistagi saan ma luua selle perekonna abil mitu erinevat sümbolit ühte ja samasse projekti, vaatesse ja igal neist valida erinev säte, mida ma selle sümboliga esitada tahan. Teen olemasoleva sümboli peal näiteks parema klõpsu, võtan Create Simile, lisan veel näiteks kaks tükki, klikin seejärel Modify peal, valin nüüd ühe sümbolitest, valin näiteks tüübiks ülemine viirutus ühe variandi juures ja teise variandi juures alumine viirutus. Aga kuna see oli mul faili seaselt ümber defineeritud, siis ma saan klikkida Edit Type ja võtan ära uuesti ülemine kolmnurk Apply ja OK. Lisaks nähtavuse parameetritele on võimalik kasutada ka piiranguid, constraints. Näiteks on sul võimalik luua referentsiooni oma annotatsiooni perekondadesse, mille külge on võimalik siis siduda oma joongraafikat. Seeläbi on sul võimalik annotatsiooni perekonda luua parameetriliseks ning sul on selles mõttes vabadus nihutada annotatsiooni sümbolit komponendist sõltumatult. Ja seda just siis, kui sa kasutad annotatsioone mõne komponendi perekonna sees. No näiteks perekonnad, mis kinnituvad seintele lagedale, ehk üldisemas plaanis mõnele tahule. Me oleme varasemalt vaadanud ka just elektri paigaldiste videoseeriates, et mõnel juhul on komponendi sümbolit vajalik nihutada selliselt, et see ei kattuks teiste sümbolitega. Ja me vaatasime seda just läbi vasakule paremale poole nihutamise sättega komponendi perekonna sees. See nihutamine, mis võimaldab siis sümbolit tõsta ühele või teisele poole, tuleb luua annotatsiooni perekonna sees. Ja vaatamegi seda ühes uues näites. Ma avan siit perekonna faili, mida kasutab siis näite läbiviimiseks. Seejärel klikin Create paanil reference line töövahendil ja joonistan ühe referentsioone, mis on horisontaalsest reference tasapinnast veidi kõrgemal. Referentsioon on mõistlik teha nii pikk, et me saaksime sellega siduda mõõtketti. Klikin Modify, seejärel Create paanil dimension tahvlil võtan mõõtketti töövahendi aligned, klik sellel, klikin seejärel referents tasapinnal, nüüd just loodud referentsioonel ja teen kliki seejärel, klikin modify, valin uuesti mõõtketi ja sektsioonis label options bar riba peal, valin hüpikmenüüst add parameter. Avanevas dialoogis parameter properties panen parameetrile nimetuse näiteks sümboli nihutamine, group parameter ande sektsioonist võtan graphics ja teen selle objektile kuuluva parameetrina instance. Seejärel klikin OK. Seejärel valin nüüd eelnevalt valmis tehtud sümbolijooned ja teksti. Teen nendest valitud objektidest gruppi, klikin Create Group nupul, panen näiteks sellele nimetuse sümbol 1 ja klikin OK. Kasutan nüüd Modify paanil olevat nuppu Align, klikin seejärel minu loodud gruppi alumisel punktil ja seejärel reference joonel. Seejärel lukustan selle sidumise, klikides taba lukul. Klikin nüüd riba peal Family Types nupul, avaneb Family Types dialoog. Sisestan sümboli nihutamine parameetri kasti väärtuse 0. Seejärel klikin Apply ja OK. Seejärel avan teise Reviti perekonna faili, klikin Open, valin näite faili,
Open. Võtan uuesti ette eelnevalt loodud perekonna faili Tuplex Annotation ja laen selle nüüd projekti Load into Project. Valin siit Tuplex Acceptable ja klikin OK. Ja lisan selle sümboli nüüd olemasoleva komponendi reference tasapindade lõikumispunkti. Klik, katkestan käsu, valin lisatud sümboli, seejärel parameeter sümboli nihutamine. Klikin selle rea lõpus oleval nupul ja valin siit nüüd sümboli nihutamise seina järgi Symbol Offset from Wall. OK. Seejärel testin ma seda sümboli. Ma loon tühja projekti, New Project, valin taas Mechanical Template, OK. Seejärel loon jupi seina, Architecture paanil, Wall Architectural, valin vaikimise seina tüübi, joonistan jupi seina, katkestan käsu. Lähen seejärel uuesti perekonna juurde, kus ma defineerisin piirangu, Tuplex Receptacle, ütlen, et Load into Project, projekt on siis Project 2 antud juhul, klikin OK ja paigutan selle objekti nüüd vertikaalsele tasapinnale, vaikimisi on see ka riba peal mul siin valitud, Place on Vertical Face, siin tuleb siis kontrollida, et antud komponent oleks ka nähtav vastavas plaanis, klikin seejärel Modify, et rohkem lisada ei soovi, seejärel valin selle komponendi ja saan properties aknas nüüd symbol offset from wall ja ütlen näiteks, et see sümbol on seinast eemal 1 mm. Enter. Ja seejärel suurendada vaadet, siis ma näen tõepoolest, et see sümbol ise on seinast eemal, samas kui komponent on mul endiselt seina küljes. Ja seda on näha ka 3D vaates, et see komponent on endiselt seina küljes, aga sümbol on siis seinast veidi eemal. Selle sümboli juures tuleb tähele panna ka asjaolu, et offset väärtus on seotud selle sümboli tegeliku suurusega ja sümboli suurus on omakorda sõltuvuses vaateskaalast. Annotatsioonidest veel, et lisaks joongraafikale ja tekstile eksisteerivad ka veel tähised ja sildid. Ingliskeeles võib siis nimetada neid label ja tag. Tähiseid, ehk siis tag, objekte, võib Revitis luua mis tahes Reviti mudelelementi kategooria tarvis. Ja me kasutame seda selleks, et raporteerida siis elementi mingit spetsiifilist omadust infot oma vaadetes. Kui me hakkame seda tähist looma, siis see võib sisaldada samuti joongraafikat, aga ka silte, ingliskeeles siis label. Tähise loomiseks on kõige mõistlikum kasutada perekonna malli, new family ja siit nimekirjast annotations, metric, generic, tag, open. Kuid samas me võime kasutada ka malle, mis on loodud spetsiifilise elementi kategooria tarvis. Kui ma võtan siit uuesti new ja annotations symbol, siis ma näen, et neid tähiseid, mis lõpevad siis antud juhul tag, sõnaga on ka alamtüüpide tarvis eraldi võimalik võtta. Ja lisaks sellele ma võin kasutada ka tavalist metric generic annotation tüüpi, mida me oleme eelnevalt kasutanud. Nüüd tähised on oluliselt paindlikumad kui tekstitöövahendiga tehtud objektid, sest tähised hakkavad automaatselt uuendama infot kui parameeter, mida see tähis peab siis esitama, elemendil muutub. Ja selle esitamiseks me kasutamegi mitte enam siis tekst töövahendit, aga label töövahend. Klikin töövahendil label ja seejärel näitan ära, kus kohas siis minu tähis hakkab paiknema jällegi referents tasapindade suhtes. Seejärel peale klikki kuvatakse dialoog Edit Label. Kui ma ka kasutan üldist tähise perekonna malli, mida siis hetkel kasutan, siis parameetrite nimekiri sisaldab parameetreid, mis on ühised kõikidele Reviti mudeli komponentidele. No näiteks, ma lähen hetkel siit Cancel ja kui ma võtan nüüd uuesti New Annotation Symbol ja võib-olla võtan siit nüüd Metric Electrical Device Tag Open ja klikin nüüd Label töövahendil, näitan, kus kohas see võiks paikneda, teen kliki, siis sellisel juhul ma saan just sellest komponendi perekonna mallist lähtuvalt teissuguse parameetrite nimekirja. Lisaks nendele parameetritele, mida ma näen siin nimekirjas, on mul võimalik külge pookida ka jagatud parameetrid, mida ma olen loonud siis vastava elementi kategooria tarvis. Jagatud parameetri mõiste Shared Parameters on käsitletud varasemates videoseeriates. Seega, kui ma olen kasutanud label töövahendit, siis ma sisuliselt valin nüüd siit nimekirjast parameetri, mida ma tahan, et minu teksti objekt hakkaks kuvama selles tähise tag objektil. Näiteks võtan siit family name ja seejärel klikin noolel add parameters to label. Parameetrit on võimalik seadistada veel näiteks ka ees- ja järelliitega, prefix verb ja suffix verb ning sample value verb võimaldab mul sisestada siia näiteks sellise proovi väärtuse, mida ma näen, kui ma olen alles redigeerimas seda perekonda. Ja ühel hetkel, kui ma lisan nüüd mingi väärtuse antud parameetrile, siis see asendatakse. Ehk siis see näidis väärtus
väärtus kirjutatakse üle. Üks tähis võib sisaldada mitu erinevat parameetrit, ehk siis ma ei pea piirduma hetkel ainult ühe väärtusega, aga võin valida näiteks siit ka järgmise. Võtan type name ja klikin jälle add parameter. Need parameetrid kuvatakse siis üksteise all, kuna parameetrid võivad omada erineva pikkusega tekstilist või numbrilist infot, siis ma saan sundida, et peale ühte parameetrit vahetatakse rida ja järgmise parameetri väärtus kuvatakse teisel real. Selleks ma kasutan kastikest break, panen siia linnukese, et kasutatakse järgmise parameetri juures järgmist rida. Juhul kui ma aga ei kasuta seda linnukest, siis see variant võimaldab mul luua parameetreid, mis on ühe rivina ja kasutades sobivalt ka ees- ja järelliidet, ma saan neid ikkagi eristada visuaalselt. Kuna teksti objektil ja ka seetõttu label objektil on võimalik määrata nii nimetatud kastike, kuhu sisse siis see tekst ära mahub ja juhul kui see ei mahu sinna kasti ära, siis automaatselt murtakse tekst erinevatele ridadele, siis selleks, et pikemate parameetrite nimetuste juures ei murtaks seda mõnelt õnnetult kohalt, saan ma siin samas edit label dialoogis veel sisse lülitada wrap between parameters only. Sellega ma välistan, et pikem parameetri nimetus murtakse näiteks pooleks, seetõttu, et ma ei ole piisavalt suur kasti ala märkinud. Kui ma klikin nüüd siin dialoogis OK, siis kuvataksegi mulle label objekt nüüd antud juhul kahe erineva parameetri näidisväärtusega. Mul on võimalik redigeerida selle sildi label nähtavuse seadeid ka veel propertise aknas ja edit type nupul klikkides. Need on üsna sarnased sellele, mida ka teksti objekti juures võimaldatakse. Näiteks tekstigrupis saan ma seadistada fonti ja teksti suurust, saan muuta teksti ka rasvasemaks, bold või hoopis kaldkirjaks, italic, tõmmata alla joon, underline või siis muuta ära teksti laiuse faktor. Width factor. Ülemises sektsioonis graphics on mul võimalik aga määrata teksti värvi ja joone paksust, line weight. Mul on võimalik seadistada ka tausta background, kas see läbi minu tähis tõuseb esile ka olukordades, kus on kattuvad graafikat. Opaak säte võimaldab mul just seda siis teha, aga üldjoontes on tegemist siis sarnaste parameetritega, mida ka teksti juures oleme eelnevalt rääkinud. Klikin OK. Minu tähise perekonnad võivad sisaldada ka lisaks eelnevalt lisatud sildile, label ka teksti ja joongraafikat. Üsna oluline on ka see, et ma joondaksin need erinevad objektid perekonna sisestuspunktist lähtuvalt, antud juhul siis referents tasapindade ristumispunkt. Ja selle tähise objekti esituse muutmiseks ma saan kasutada samasid töövahendeid, mida ka annotatsiooni perekondade juures, nii et saan lisada näiteks joongraafikat, line, saan tõmmata siia mingid jooned ümber, selleks, et see tähis tuleks paremini esile. Muidugi mõista, võid sa alustada tähiste loomise juures sellest, et õpid tundma esmalt neid tähiseid, mis on vaikimisi olemas Reviti installatsiooni kataloogides. Kui tähis on loodud, siis ma saan tähiseid kasutada sarnaselt sümbolitele, ehk siis tähise tüübid on perekondadesse salvestatud ja ma pean kindlustama, et mulle sobiv tähise perekond on eelnevalt projekti laetud selleks, et ma saaksin seda kasutada. Ma liigun näiteks siin nüüd mõnele olemasolevale avatud projektile, mis on ka eelnevalt meil lahti olnud. Võib-olla joonistan siia ühe tükivent toru, takt. Seejärel, juhul kui minu projekt ei sisalda tähiseid, mida ma soovin antud projektis kasutada, siis saan seda teha insert paanilt ja load family nupuga. Erinevad tähised, mis on installeeritud Reviti tarkvaraga, asuvad annotations sektsioonis, kataloogis, siit saan valida disipliini ja siit leian ka erinevad tähise tüübid. Ka neid tähiseid tasub esmalt uurida, et võibolla leidub juba olemasolev tähis Reviti installatsioonis, aga võibolla on vaja ainult seda kergelt muuta, redigeerida, siis ma saan seda perekonda redigeerida. Ja mõistlik oleks sellisel juhul salvestada see juba ka uue failina, et algne jääks ikka ka alles. Olles nüüd laadinud endale meelepärased tähised projekti, siis ma saan kasutada tähise töövahendit annotate paani peal. Siin on neid erinevaid, mis siis on mõeldud erinevate tüüpide tarvis. Aga ma võin klikkida ka tag by category nupul. Seejärel saan kontrollida, milline tähis on millise kategooriaga vaikimisi seotud. Options bar peal klikin nupul tags ja näen siis kõiki objekti tüüpe, antud juhul siin ühe lihtsa tabelina, ja näen siis ka, milline tähis on vaikimisi seotud mul näiteks ventilatsioonitorudega. Kui ma klikin
omakorda selle rea lahtri lõpus, siis ma näen, et antud projekt sisaldab mul kahte erinevat tähist. Saan siis siduda vaikimisi tähise ja seejärel saan klikkida lihtsalt objektil, ükskõik millisel objektil, sõltuvalt sellest valitakse siis vastava objekti kategooriaga seotud tähis. Klik ja see tähis hakkab siis muutuma, kui ma muudan näiteks parameetrit, mis kandub üle ka sellesse tähisobjekti. Näiteks antud juhul on selleks ventilatsioonitoru ristlõige. Kui ma ventilatsioonitoru ristlõiget muudan, võtan näiteks 500 kõrgusena, siis muutub automaatselt ka see tähis. Nii et see eristab nüüd tähisobjekte tavalisest staatilisest tekstist. Ja tähise läbi saan ma tõepoolest siduda mis tahes parameetrit mingilt konkreetselt objekti tüübilt. Tähise tüüpi on võimalik ka hiljem redigeerida, näiteks kui ma valin tähise, siis on seejärel properties aknas valida mõne teise tähise, mis on ka siia projekti laetud. Ja juhul, kui see parameeter on kehtiv ja sisestatud, siis kuvatakse selle parameetri väärtust ka uue tähisobjekti juures. Antud juhul näidatakse mulle küsimärki, sellepärast, et see parameeter ei ole seotud. See parameeter peaks näitama siis antud juhul selle ventilatsioonitorusüsteemi lühend nimetust. Kui ma seadistan selle vastavas sektsioonis, antud juhul on tegemist toruga, mis siis kuulub meil süsteemi sissepuhe, redigeerin selle tüübi parameetreid omakorda. Valin rea abbreviation, panen näiteks siia S tähe, seejärel apply ja OK, siis see väärtus kuvatakse nüüd ka tähisobjektil. Olemasolevaid tähiseid saan ma redigeerida ka projekti siseselt, nende parameetrid muuta, vaadata, mis moodi mõni tähis on üles seatud. Selleks valin tähise ja riba peal klikin Edit Family nupul. Kuid rõhutada tuleb siin siis seda, et muudatuse teen ma antud juhul ainult selles projektis oleva perekonnaga. Kui ma soovin seda muudatust üle kanda ka edaspidiseks, siis ma mõistagi salvestan selle perekonna nüüd, kas siis selle nimetusega, mis ta hetkel on, või uue nimetusega, ja veendun, et see perekond laetakse ka edaspidi minu uutesse projektidesse. Aga seeläbi on mul võimalik lihtsalt vaadata, mis moodi on olemasolevad tähised loodud, et seeläbi kujundada juba oma enda tähisobjekt. Saan klikkida riba peal Edit Label peal ja näen, mis parameeter on siis antud juhul lisatud seotud selle niinimetatud sildiga. Hetkelega lähen kantseliga välja ja sulgen ka selle perekonna redigeerimise. Ei soovi salvestada. Ja ongi aeg kokku võtta selle video põhiteemad. Me nimelt keskendusime selles videos sümbolite ja annotatsioonide loomisele lisamisele. Nimelt on meil võimalik luua siis erinevaid sümboleid, mis sisaldavad meil graafilist infot ja neid saab seejärel sisestada näiteks symbol töövahendiga, mille leiab riba annotate paani pealt. Seejuures on meil võimalik kasutada erinevat graafikat, mis on omakorda seotud erineva tüübiga, nii et mingit graafikat näidatakse ühe tüübi juures ja mingit muud graafikat näidatakse teise tüübi juures. Lisaks sellele me vaatasime, kuidas on võimalik lisada piiranguid olemasoleva perekonna sees. Selleks me kasutasime lihtsalt referents joone töövahendit ja sidusime selle parameetriga. Seejärel me joondasime annotatsiooni graafika selle referentsioonega. Hiljem, kui see annotatsioon lisatakse nüüd näiteks komponendi perekonda, on meil võimalus seadistada annotatsiooni paiknemist komponendist erinevalt, selleks, et nad ei kattuks siis. Ja viimase asjana me vaatasime, kuidas lisaks tekstile on võimalik lisada ka muutuvat teksti, mis põhineb siis näiteks mõne objekti muutuval parameetril. Selleks me kasutame töövahendit label ja seome ära selle kindla objekti tüübi parameetriga. Aga selleks võib olla ka mõni jagatud parameeter. Ja sõltuvalt nüüd siis sellest, mille jaoks me selle tähise loome, millise objekti tüübi tarvis, siis lähtuvalt sellest on meil võimalik ka alustada veidi lihtsamalt, valides õige tähise mall, annotation symbol, ja seejärel otsin siit õige tüübilist tähise malli, mis siis lõpeb ühelt poolt tag sõnaga. Sellega ma tõmban ka selle videoseeria kokku. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmistes videoseeriates.